Assalamu alaikum. Acá gorí gom asó. Aijja hodún spoken English pattern or saiyum. Beca beci zorurot, hás gorí añára beci hoi. Báf sindi ore hotá hoic, añára báf sindi dabai háic, añára hé system gorí hotá hoi de. Báf sindi za cér zaitun hoile, hé inore hás gorí video gorí oinno zonor hañsé share goijjum. Ok, cúru gorí de. Fotóme añára ekkán structure saiyum no. Structure ibár mazé asé, fotóme sentence táibo. Sentence plus uggwá thoughtful táibo no. Thoughtful ibá mane báf sindi ore hoó de, báf sindi sai, buzi sindi sai ore. Ok, añára ek nombor mazé sai ki hoó de sai. He always answer thoughtfully. He always answer. Híte hámica bóle juab de de bóle thoughtfully. Báf sindi sai ore, buzi sindi sai ore híte hámica ki ore juab de. He always answer. Híte hámica juab de de bóle ki or sáñte? Thoughtfully. Thoughtfully mane añára hoile buzi sindi, báfi sindi sai ore, híte hámica ki ore de juab de de no. He always, always ibá adverb frequency. He always answer thoughtfully. Híte hámica juab de de, kengori juab de, báfi sindi sai ore, buzi sindi sai juab de. Ok, arekkán sai number 2 sai ne. Dui nombor mazé asé de, talk to her thoughtfully. Talk to her thoughtfully. Híballai matite báfi sindi matis. Añára hoóde beci hoiba. Híballai matite beça báfi sindi matis sai. Buzi sindi matis no hoiya. Sinda báfi sindi gore matis híballai. Talk to her thoughtfully. Talk to her thoughtfully. Híballai matite báfi sindi sai matis. Buzi sindi sai matis no. Híbar hoóde talk to her thoughtfully. Ok, arekkán sai ne, number 3 sai ne. Ok. Tin nombor mazé saiyum de, ki hoó de? Solve this sum thoughtfully. Solve, solve, sum gorí de. This sum, isab bare. Isab bare ki hoó de? Solve gorí de. Kengori ore? Thoughtfully. Báfi sindi sai ore, buzi sindi sai ore. Buzi sindi, báfi sindi isab bare are solve gorí de. Sum gorí de no? Isab ba sum gorí de, báfi sindi sai ore. Isab ba sum gorí de, báfi sindi sai ore, buzi sindi sai ore, isab ba sum gorí de. Engori kengori hoó de? Solve this sum thoughtfully. Solve this sum thoughtfully. Solve this sum thoughtfully. Isab bare buzi sindi sai ore, báfi sindi ki hoó? Is sum gorí de, buzai de. Solve this sum thoughtfully, no? Ar cúru hoijja, arekkán number 4. Sair nombor mazé asé de, did he take medicine thoughtfully? Did he take medicine thoughtfully? Híte daba háil de, daba háil, báfi sindi sai daba háil ne? Híte báfi sindi sai daba háil ne, buzi sindi sai daba háil ne no hoiya? Híte buzi sindi daba háil ne? Hé? Did he take medicine thoughtfully? Híte buzi sindi daba háil ne? Hé? Aró beci sór gorí. Did he take medicine thoughtfully? Híte buzi sindi báfi sindi daba háil ne? Híbar hoó de no? Ok. Did he take medicine thoughtfully? Híte buzi sindi báfi sindi daba háil ne? Híyan hoó de no? Ok, endilla arekkán number 5 or sai ne. Fañs nombor mazé ki hoó de? Yes, he takes medicine thoughtfully. Yes, ó hoó de, he take medicine, ó hoó de híte daba há de. Daba há de ki? Thoughtfully. Báfi sindi sai ore, híte buzi sindi sai ore, báfi sindi ki ore? Daba há no? Yes, he take medicine thoughtfully. Ó hoó de, híte báfi sindi sai, híte buzi sindi sai ore, ki ore? Daba há de no? Yes, he takes. He subject singular de bóle take ibár mazé best form banai no. Yes, he takes medicine. Ó hoó de daba há de, ki or sáñte? Medicine mane dabai. Thoughtfully, báfi sindi sai ore no. Híte báfi sindi sai ore ki ore? Dabai há, buzi sindi sai ore no. Ok, arekkán sai number. Só nombor mazé asé de, you should spend money thoughtfully. You should spend money thoughtfully. Tottí hoó de thiañ hóssa goron de, báfi sindi sai ore thiañ hóssa goron sa. Tottí báfi sindi sai, buzi sindi sai ore beça thiañ hóssa goron sa no hoiya. Tottí báfi sindi, buzi sindi thiañ hóssa goron sa. You should spend money thoughtfully. Tottí hoó de báfi sindi, buzi sindi ki goron sa? Thiañ hóros goron sa. Ebare ki hobo? Sa buli ekkán should no, ought to r mana. You should spend, spend mane hóros goron, money mane thiañ. Uncountable no, thoughtfully, báfi sindi sai ore. You should spend money thoughtfully hoó de. Tottí hoó de buzi sindi, báfi sindi ki goron? Thiañ hóros goron sa, keno? Acha, arekkán sai. Háñt nombor mazé asé de, are they doing homework thoughtfully? Are they doing homework thoughtfully? Tará hoó de homework goródde, hoó de inza goródde, thoughtfully, báfi sindi sai. Tará buzi sindi inza goródde, mane sual goijjé dokkán. Tará buzi sindi ore, báfi sindi sai ore inza goródde niki, homework goródde. Are they doing homework thoughtfully? Are they doing homework thoughtfully? Tará buzi sindi, báfi sindi sai ore, tará homework ore goródde, mane goródde. Ok, arekkán sai number 8 sai ne. Añctó lombor mazé asé de, saiyum de. Ki hoódde? If you want to go to work, please go thoughtfully. If you want to go to work, please go thoughtfully. Ossé tottí zodi hamot zaitún hoódde óile, ossé tottí mone hoódde óile hamot zaibolla. Please go thoughtfully. Meérbani gorí za, báfi sindi za. Meérbani gorí báfi sindi, buzí sindi gorí za. Báfi sindi, buzí sindi za. If you want to go, ossé tottí mone hoódde óile, to go to work, hamot zaibolla mone hoódde óile, please go, meérbani gorí za, thoughtfully, báfi sindi saiyóre za. Meérbani gorí buzí sindi za. Meérbani gorí báfi sindi gorí, buzí sindi za. Kiyólla? Ki hoódde, if you want to go to work, ossé tottí mone hoódde, hamot zaibolla mone hoódde óile, please go, meérbani gorí za. Kiyór sáte? Thoughtfully, buzí sindi, illa báfi sindi gorí za. Illa báfi sindi, buzí sindi, ibáre hoódde thoughtfully no? Okay. Saiyum dile. Hás gorí beca beci cúkuriya, zara niki saiyé, tarare beca beci cúkuriya, thankful and grateful. Hás gorí inore onora note gorí sai fariba, inlore beca beci sentence ókkol banai fariba. Inlore beci sentence ókkol banai fariba, eda utti. So, añí screen gorí ekkán ekkán aní di. Inore tuáñra keén keén gorí banai, keén keén gorí ar hotá hoiyum de hínore, keep in your mind, zoma homor rakíba. Kiyólla hoilé ere bóut bóut negative thought gorí, incállah, bahán gorí incállah, part by part lob faiba incállah. Endilla interesting video ókkol lob faiba incállah. YouTube ot de, Facebook ot de, endilla Rohingya Essential English, zenne ki asé Rohingya Essential English. Rohingya Essential English ibár mazé maille onora lob faiba. Kiyólla hoilé inor mazé ahadur page ibár mazé hono beroddo giyan sole beggún English, beggún fonnán lani, beggún video ókkolore fa za. Ar zara niki inla personal, zara niki mone hoódde óile tarare contact gorí fariba, foribolla, speaking ore. Añí ede beci dhoilla dhoilla fonnán ókkol tuli, ar fuaindore conversation ki dhoilla dhoilla tuli no. Cúkuriya, házir saiyó de tará, hámaká video share goríbolla no fariba na. Assalamu alaikum warahmatullah.